Ер юзының көксінде гүлкібі қырымым. Менім ана ватаным, әм менім ерім. Яша, гүлле қырымым, менім ватаным. Сенің үчін феда олсын, қаным ве жаным. Яша, гүлле қырымым, менім ватаным. Бір данесің дүнияда, жаным менім, қырымым. Ақшам шерифіңіз қайырлы олсын, құрметлі ханым, бебе ефенділер. Милли театрымызның қадимлері адындан, сізлеріні құрбан байрамынен қайырлап, әпіңізге саулық селеметлік, әвлеріңізге бұл берекет, қоранталарыңызға аманлық тілейміз. Ве бүгін нұмайш етілежек «Яша ватан, яша миллет» концертімізні ән гүзел ниетлеріміз іле сізлерге бағышлаймыз.
табиатын, шырынлығын, ақрансыз дүлберлігін Аллахтан берілгендір, эй гүзель, азиз қырымым, дженнеттір көшелерін, неде гүзель әр ерін, сені маңа севдірген, әвләт севгі қырымым. Истерім мен ватаным, әр қалипкен нұр сачқаным, қиметіңні білісінлер әвләтларым, эй қырымым. Субтитры
началка. Татарлығым ве ғорғор одаман халқ ерларын ижыра етті милли театрымызның солисті Асан Вилялов. Енді есе диққатыңызға Кокташ орталан Тархан қайтармасын тағдым етеміз. Санада милли театрымызның ойыншылары. Thank you.
Асырлар кечерген ватаным яшар. Ташлар деверінден бүкінге қадар. Ихтимал дуньяда деңізлер ташар. Салғыр толқынлап ғудыр деп ақар. Ватан севгісі мұбарек бірғыда. Оқуч кувет бере әрбір инсанға. Әршелер келе кече бұ дуньяда. Ватан весевгі әбеді қала. Черкез әлінің сөзлеріне Эдем Налбандовның «Бақчамызның йылдызы» ерін ижра етті Украинадан нам қазанған артист Длявер Сеттаров. Длявер ағаның ижрасында халық ерін дыңлеңіз. Қыбладан әскен салқыны ел. Солодым,
sarardım soladım. Сау олын, Алла сау қыларымын дейтін, байрамдарымыз қайырлы болсын. Да, бір ойыны диққатыңызға вале етеміз. Бар келді. Оны саналаштырды Украинадан ам қазанған артист Мунир Аблаев. Қаршылаңыз санада милли театрымызның ойыншылары. Thank you.
Топырағында бұл берекет, анамдаке иш арекет. Чечеклене агу мемлекет, эпсі ватан, ватан демек. Адым-адым кезілмесі, қолағымда эзан сесі, вededемнің хош нағмесі, эпсі ватан, ватан демек. Ветонымда
Курбан барамыз қарлы олсын. Бір вақыт әсірет олмайық ветанымызға. Қарлайым сізіні жан юректен. Әсірет олдым халқ еріні ижыра етті. Милли театрымызның солисті Эмине Джевдетова. Сызла, сызла, сызла гонглым, сызла іч тохтамайып, сызла айляр, сызла йыллар, сызла іч юкламайып, сызла, сызла сен муабет, ялқындам гүллер яса, асретлі қара кежемні айдынлы күнлер яса. Сайгылы джемат, шымды яңыраған ветаным аққында фікірлерім,
музыкал инструменталь аванын муэлифы Шевкет Белялов. Нао бала яш олганна бакмаңыз. Музыканы язганда бу бала 15 яшында еді. Оркестр үчін бу аваны ішледі Крымда нам казанған артист Риза Бекиров. Дирижер Крымда нам казанған санат эрбабы Юнус Эннанов. Сау болыңыз. Ақшамны ернен девам етеміз. Сөзлері Сейтхалил Османовның, музыкасыны язған Ильяс Бақшыш. Коккос қызлары. Иджіра еті. Украинада нам қазанған артист. Сейт Абла Меметов. Ве ойынжы қызларымыз.
Сау болыңыз. Байрамлар, әркезге мүбарек олсын. Чок сау болыңыз. Сайғылы джемат, ақшамны егіт ойыннен девам етеміз. Оны саналаштырды Мунир Аблаев, Авана оркестр үчін яздырды Руслан Абибулаев. Санада милли театрымызның егітлері. Әр милетнің ватаны бар. Қырым бізім ватанымыз. Мында бізім деделерден мирас қалған ұнванымыз. Деңізінің авасының шифасы бар, сефасы бар. Чатырдағының топесінде бияс кетен чалмасы бар. Чық сеферге, көр бұйыртны, әр бір ташы сонсыз икмет. Сынап көрсен бұди ярның, халқы икмет, ері дженнет. Я шли я прохорасы,
Ешіл япрақ арасында халық ерін ижра етті Эмине Джевдетова. Эминенің ижрасында Эдем Налбандовның Ляли Чичек ерін дыңлеңіз. Ақшамны ойыннен девам етеміз. Балықлава сөзмесі, Санада Милли театрымызның ойыншылары.
Халқ ерінен ақшамны девам етеміз. Осман Паша. Оркестр үшін оны ішледі Ибраим Арабаджиев. Ижра ете Асан Белялов. Қарылғашсыз олмайым. Қарылғашсыз үшін. Құрбан байрамыңыз қайырлы болсын. Сау болыңыз. Асан Белялов. Сәлем сені, халқым. Халқ ерінен ақшамымызны девам етеміз. Азбарымда құйысы бар. Ижра ете Сейтабла Меметов ве ойыншыларымыз. Thank you.
Барында куйсы бар, давай, вай, вай. Неде салфы сувы бар, давай, вай, вай. Некле гузен коза бар, давай, вай, вай. Барысана бура бага, вай, вай, вай. Некле гузен коза бар, давай, вай, вай. Барысана бура бага, вай, вай, вай. Асанага, ижрайтелер, Эмине Джевдетова, Асан Белялов, ве ойынчыларымыз. Ашық сүрмей істе, бір астаннан
Мне ханом, мен яланчы дегенім. Добро. Адамлар айттылы, пек яланчы айттылы, мына бұлса. Жүрін, анда, мен да бір екі сөз. Жүрін. Да бір екі сөз айтайын. Бақсан, бұдан қыртылажақ мені сөз. Эмине Джевдетова, Виасан Белялов. Халқ авасыны диққатыңызға авале етеміз. Оркестр үшін оны ішледі Руслан Абибулаев. Қалабалық! Қырымым, мен яшап оламам сенсіз. Янымда шуылдап тұрмаса деңіз. Құшқая үстінде ұчмаса қартал. Мен үшін қызарып алтанлар атмас. Көксімде чал-чал тұрғанда юрегім. Мен қырымсыз, қырым менсіз яшап оламас. Бұ дүнияда бар менім бір істегім. Мен олғанда, ана юртым оксыз қалмас.
Сайгылы джемат, яша ватан, яша миллет маршының сөзлеріні яздылар. Заира Зейнединова ве имене Джевдетова. Музыканың муэллифы Шевкет Белялов. Яша ватан, яша миллет программаның иштракчилері. Милли театрымызның ойынчылары. Ойынларны саналаштырған балетмейстер, Украинада нам қазанған артист Мунир Аблаев. Милли театрымызның оркестрі. Солистлер Заур Смаилов, Эдип Кавляметов, Нусрет Исмаилов, Эльдар Ахмедов. Бүгін яңғыраған аваларны оркестр үшін ішледілер. Қырымдан нам қазанған артист Риза Бекиров. Ибраим Арабаджиев. Руслан Абибулаев. Дирижер Крымдан нам казанган санат эрбабы Юнус Эннанов. Солистлеримиз Украинадан нам казанган артист Длявер Сеттаров. Украинадан нам казанган артист Сейтабла Меметов. Милли театрымызның солистлері Эмине Джевдетова. Асан Белялов. Видео левхаларны азырлады Эдем Кешфеев. Бүгін ақшам мешур шайырлеріміз Абләзиз Велиев, Заира Зейнединова, Рефат Чайлак, Идрис Асанин, Эшреф Шемизаденің әсерлері яңғырады. Бе концерт программамызына алып барды Қырымдан нам қазанған артист Фатма Асанова. Сау қолыңыз. Программаның режиссері Милли театрымызның беди рекбері Украинадан нам қазанған санат әрбабы Белял Белялов.
Сайгылы жемат, бүгін келіп, бізлерін өлесі жақ қаршылағаныңыз үчін. Чоқтан чоқ сағ олыңыз. Құрбан байрамларыңыз қайырлы олсын. Эйліклерде көрішкенше. Салық екалыңыз.